Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Phat masa a chu symbol sem dan ina sei uvin, hiche symbol hi ina sem u ahin, aban le iti save bol ding ham ti jong ina sei tauvin. Tuni a hi, hiche symbol mangcha a hi, hiche lai a option tampi aum in na, hiche option ho hi iti kijah ham ti ina sei diu ahi. Hiche lai a kigol suh sese hi, iti jah ding ham, ipi a kijang ham, ipi tina toh ham ti ho chu ina sei diu ahin, hiche sei masang uvin ihet them diu khat chu, hiche symbol ho hi itiham khat na background semna a, background in sem a, background a pahcha ho vel ahilou le thingna ho vel in koi nom teng le, hiche poimo tah ahi jeh a chu hiche ina sei u ahin, thil ijakai hiche lai a tools in jil ho sese u hi, in manchah uva, in jou le logo hen lang, banner design hen lang, card design hen lang, ipi design hijong le hiche chu ihin sem diu ahi jeh a chu, hiche thil poimo ahin, a tools ho ihet masat u angai e ti jeh a chu, hiche hung kisei ahin, ana veu hitin, itiham khat na, na vet lou uva ahile hiche Illustrator software hi na jah khah lou hi lai jong le na het ding ahitai. Ajeh chu, software install dan jong ina sei tauvin, a download ding dan jong ina sei tauvin, aban le hiche documents iti kihon ham ti jong isei tauvin, ipi ipi sem thei ham ti jong isei tauvin, aban le iti export bol ding ham ti chan gei jong ina sei u ahitan, tua hi symbol gei ahi tauvin, symbol jong iti sem a, iti save bol ding ham ti chan gei a isei u ahitan, tua hi aban ban cha in sei tou u ahin, ichai dih dih u ahitan, khat le ni bou vat tan, hijeh a chu hiche video ho chu nana vet lou uva ahile ana nung vet in lang, hiche Kuki Channel hi nang dinga tuni na vet masat pen na hi a jong le, subscribe ana kibol lang, akoma bell icon chu meh le chun, video thah hung ki upload cheng le nangin notification na mu ding, notification na mu teng le na vet nai le aban ban cha hita chu na kijil tou thei e ti chu iga sei thei u hintin, ha sei sao louvin tu hin i class chu ana pan pai tau hite. Tunia isei diu ahile, hiche lai a option kigol ho isei diu ahi. Hiche option symbol a option ho hi isei diu ahi jeh a chu, hiche lai a ga meh khel khel a boi um e nati ahile, hiche lai arrow khat aum in, hiche khu ga meh le chun hitia hi hung doh ding ahi na. Hitia hung doh teng le nangin hiche lai a bailam chakhen a, hiche lai ho na click nga hiche dungjui a chu na jah thei ahitai. Hiche ho jouse option mangcha ahi, tunia hi ihung kihil thou diu ahi na. Hiche pen hi jani masa a, jani a chu ina sei tauvin, hiche lai a i create nu ahitan, hiche iti kijah ham ti chu ina sei diu ahi. Hiche na dinga chu documents thah khat ga hong u hitin, hiche lai a hi documents khat akihong tan, documents thah ihon jou teng ule, hiche lai spray hi na lah ding ahi. Spray na lah jou teng le hiche va option masa pen na symbol sprayer hi lau hitin, hiche va kona hi a mouse na suh neo nom ham, na suh let nom ham, hiche chu nang thu thu ahin, hiche a suh letna le a suh neona chu bracket close le bracket open pa chu, open pa chu na meh le neo ding ahin, close pa chu na meh ahile hung len ding ahi na. Hiche chu ahin, tua hi, hiche pa hi ana click u hitin, aban le halkhat suneo hitin, aban le spray diu ahitai. Spray teng ule hitia hi um ding ahin, ijat na dei ham, nangin na dei jat jat na spray thei ahin, itiham khat na spray khu akikah dan, akinai dan na dei ahile, hiche lai a spray hi double click bol in lang, hiche lai a option a jong hi nangin na kiset thei ahi. Na dei dan dan a nangin diameter khu na dei dan dan a na set thei ahi. Hiche lai a styling ho jong nangin na koi thei ahin, ahinla hiche chu nangin ana option ho ana try le le lang, ana kisem in lang, ana try in na, chu jouse jong chu in sei vai le, i hung video hung sao behseh ding, boring na sah ding u ahi jeh a chu, hichu option jouse sei talouvin, hiche lai a tools ho joh hi i hin sei diu ahi. Tua hi, hiche va hi ve le chun, ga zoom out tin control minus meh le chun, hitia hi ki zoom out ding ahi na screen chu na, aban le shift meh in lang, hitia hi na kai neo ding ahi. Na kai neo teng le control plus meh kit le chun, hitia hi hung len kit ding ahi in. Hitia hi ahung um teng le, hiche alkhat sulen u hitin, het theina diuvin, hitia hi aki spray tan, hitia hi ki spray ahitai, hitia hi ki spray teng le, tua hi a next option a i che diu ahi. Hiche next option pa hi ipi ham tile shifter na, akhinna ahi in, hiche pa le hiche pa hi kinai behseh in ati ahile, hitin meh in lang, hitia hi na khin kah thei ahi. Hiche akhin kahna ahi na. Akinai dan na deilou ahile, a option in jou a option i meh, double click a i meh nauva hung chu na khin thei ahi in, ahinla hiche va chu i dei dan a kiset thei ji lou jeh a chu, hiche va hi, nangin, itiham khat na na spray chu nal na sah lou ahile, hitia hi na khin thei ahi. Ve le chun hiche lai a ho kikhin ta chu, hiche ho jong kikah gam ta chu na le. Hitia hi nangin na dei dan dan a, a umna ding dol tah a chu na khin toh a, hitia hi na khin lele thei ahi. Hiche chu a option nina i ga sei u hintin, hiche pa hi akhin kahna, akhin naina, na deideina, na khin nai theina, na deideina, na khin kah thei ahi. Aban le tua hi, a third option a na che kit u hitin, a third option a pa hi ipi ham i ti ahile, symbol, hiche pen hi, aheitohna na, iti sei da, halkhat akinai ding na dei ahile, hiche option hi na jah ding ahi. Hiche pa hin, scratch an bol ding ahi in, tua hi het thei ding uvin, in jou a i sei u bracket close pa chu ga meh le chun hitin, na circle hung len ding ahi in, ahung let teng le tua hi khatvei meh leu hen a effect khu na mu uvam, hung kinai gam ta chu na. Hitia hung kinai ding ahi in, hitia hung kinai teng le lha le chun tua hi kimat gam ta chu. Akinai be ding na dei ahile na meh be ding ahi. Hitia hi na meh be chan a chu na meh den ding ahi, na mouse a veilang pa chu na meh den ding ahi in, na meh den teng le hitia chu ama le ama hung kikhin nai gam ding u ahi tai. Hitia hung kikhin nai teng le pha na sah ahile na ngah ding ahi. Itiham khat na akikhin kah ding na dei ahile chun, na keyboard na Alt chu meh in lang aban le, hiche lai meh den le chun kikhin kah kit ding ahi, hitia hi. Na le, hitia hung kikhin kah ding ahi in, L na meh ding ahi na, ALT um pen chu na meh ahile, hitia hi kikhin kah ding ahi. Itiham khat na L na meh lou a, hitia hi na meh den ahile chun hung kinai diu ahi. Hiche chu, na hetthem diu ahi in, aban le tua, khat pa hi le size na, resize bolna ahi in, hiche pa hi ga select kit u hitin, aban le bracket open pa meh u hitin, suneo jep u hitin, ajeh chu particular a i lah diu ahi in, hiche pa hi na suhlet nom ahile, nangin hoiche pen in na suhneo nom ham, na suhlet nom ham, nang thuthu hiche pa hi ga select u hitin, hitia hi meh le chun hung len ding ahi tai na, adang ho sanga len ahi tai. Ahinla Alt na meh a, hiche chu na meh den kit na ahile, hitia hi na suhneo kit thei ahi, hitia hi kisuneo thei ahi. L na meh ahile chun opposite na che ding, itiham khat na L na meh lou a, na meh den ahile chun, hung len ding ahi, hiche chu na hetthem ding ahi na. Hetthem diuva i ga sei u hintin, L na meh teng le opposite na che ding ahi in, ahinla L na meh lou ahile chun hitia hi hung len ding. L na meh a, na mouse veilang pa na meh den ahile chun neo ding. L meh louva na mouse veilang na meh ahile chun hitia hung len ding ahi. Na deidan dan a, a size na set kit thei ahi. Hi aban le tua hi, aban kit na option ngana ahi cheu tin. Option ngana pa hi ipi ham itile, hitia hi nangin na deidan dan a, na pei thei ahi in. Hiche veilanga, na mouse na khin ahile veilanga kipei ding ahi in. Ajet langa na hei ahile, ajet langa na mouse na khin ahile, na jet langa hung kipei ding ahi. Hiche chu na hetthem diu ahi. nadei dan dan a hiche ho hi napei lele thei, naheitoh thei ahi. Hiche chu, hiche option angana pa chu aheitohna na, akipeina ahi ti chu iga sei thei u hintin, aban le hiche a next pa hi ahile Steiner kiti in, hiche pa hin ipi natoh ham ti ahile, hiche va kona hi color khat ga select u hitin, green ga select u hitin, hiche pa hin ape nom tai tiu te na. Hiche pa hin ape nom ahile, hiche option pa hi select in lang tua hi khatvei meh le chun hiche green ding ahitai. Aban le, naha meh chan ani vei thum vei meh le chun ha ki color ding ahi. Khatvei bou nameh ahile ha ki color lou chu, ha green lou chu na le. Ahivanga ha ni vei thum vei meh le chun green thengsetna hung ding. Aban le, a color chom nadei ahile hiche va hi purple na select nga, hiche option na select nga, aban le hitia na click ding le, hitia hung um ding, ni vei thum vei click le chun abona full color a hung ding ahi. Hiche chu nahet them ding uva iga sei thei u hintin, hiche a color pehna ti di hi jengin, aban le hiche va agupna pa hi ahi teng le, hiche pa hin ipi ham scanner kiti in na. Hiche pa hi screener pa hin ipi ham na atoh ati ahile, hiche pa hi itiham khat na transparent ding nadei ahile, khatvei meh le chun hitia transparent ahin, aha transparent ding nadei ahile, ni vei thum vei meh le chun hitia ho transparent a um ding ahi na. Hiche jong hi, aha transparent ding nadei lou ahile halcha ni vei ham khat meh in lang, chong transparent ding nadei ahile hitin meh in lang, hitin khel lele in lang, nahet thei ding uvin chulai a hi rectangle tool khat ga jit u hitin, hitin ga jit u hitin, hiche pa hi, ikhat, hiche va gradient ipi diu hi, gradient ga pe u tin, a gradient hi ga khel u tin, a color, hiche langa hi, hiche koi u hitin, aban le hiche langa hi, a dark deu khat ga select u hitin, hitin bol u hitin, aban le hitia hi bol jou teng le tua hi, hiche pa hi, send back ibol diu, right click bol lang, arrange a chu chen lang, send back bol le chun, tua ho, in jou a i object create ho chu na, hiche ho chu, hiche ho kimu thei ta. Chuna le hoiche transparent a, hoiche transparent lou ham ti ho akihe thei tan, aban le tua hi a last pen in sei diu, ichai diu ahi tan na, ichai diu ahi tan, hoi tan ve uvin lang. Hiche pa hin ipi natoh ham tile hiche styler ahin, symbol styler ahin, hiche pen hin ipi natoh ham ti ahile, hiche pa hi ajem napeh nom ta chu, ajem um ding nadei ahile, hiche pa cha lim pa ho ajem um ding nadei ahile, hiche va graphic style a hi chen lang, graphic style a hiche napeh nom ahile, hiche ga meh in lang, aban le hiche lai ho ga select le chun, hiche ho a design um ta chu na, a design um ta. Hiche jong hi napeh nom ahile, achom khat napeh nom ahile, hitia hi achom khat nameh ding ahi. Achom khat nameh teng le hitia ho a design kipe ahi ti chu ihet them ding uva kaga sei thei hintin. Hiche chu achaina pen a option iga sei u hintin. Hiche brush tool ahi vanga chu hiche lai a graphic style a hi ajat chom chom jong aum in, nadei ahile hiche lai a nache a, hiche lai a graphic jat chom chom um ho jong hi na select thei ahin, hitia hi meh le chun, graphic design jat chom chom aum in, itiham khat na hiche ho tobang hi nadei a jong le, hiche tobang a hung chu nangin color napeh thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, light jong ahung thi in, hijeh chun halkhat ahung thim jep in na. Hijongle isei diu chu isei jou thotho tauvin. Hitia chu option hiche va symbol option ho iti kijah ham ti ho chu iga sei thei u. Hiche chan chu hintin, itiham khat na nahet them lou u aum a, nin kidoh nom uva ahile nanghon, hiche va kona chu, ikhat na nache uva, comment a chu nan kitype ma, hiche lai chu kahet them jep hi, kabol doh hi e nati uva ahile, comment a chu nin kidoh thei u ahin, hitia chu symbol option ho ajah dan halkhat iga sei thei u hintin, itiham khat na hoi nasa a, pha nasa ahile, like ana bol jin lang, subscribe ana kibol in lang, aban ban cha ana jil to le chun, nangin jong hetna le khantouna nanei thei ahin, aban le naloi napai dinga hung pha nasa ahile, hiche chu nangin ana hilson in lang, share ana bol in lang, amahon jong avet teng ule, amahon jong pha asah a, nanga kona jong hiche chu hetna nei uva ahile, amaho dinga jong phatchomna ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuni symbol chungchanga, symbol option ho chungchanga isei nauva, mihem ijal a isei khel, isei val u, kingaidam u hitin, ahinla nanghon hoitah a nakijil uva ahile chun phatchomna nanei diu ahi ti chu kahin sei nom ahi. Kakipah e, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin kakipahna kahin phong in ahi, subscribe ana kibol in.